Halo, assalamualaikum guys. Di sini saya menceritakan suatu tempat yang katanya terdengar horor dan terlalu horor. Tapi di sini saya dari pertama saya merasakan juga hawanya berbeda. Di sini saya rasakan pertama saya duduk di sini hawanya panas, tapi banyak angin. Ya mudah-mudahan penunggu atau yang ada di pohon ini tidak mengganggu lah, seperti itu kan. Tapi yang karena saya di sini aja sudah tidak diterima dengan baik ya. Konon katanya orang penunggu sini sih ya suka mengganggu orang yang duduk-duduk di sini gitu. Tapi semoga aja kita tidak diganggu. Konon karena di sini ada makhluk yang menjaga gitu kan, menjaga pohon ini, sejenis ibu-ibu tua yang membawa anak. Tapi entah nggak tahu kita kan, karena kita mata awam, saya pun tidak bisa melihat, tapi cuman hanya bisa merasakan. Hawanya sih sangat panas, sangat gimana ya, buat saya pertama duduk di sini aja udah bulu kuduk saya sudah tak terasa, sudah memang sudah tidak pas gitu, sudah tidak diterima dengan baik sama yang jaga sini. Tapi di sini ini semoga aja di tempat ini memang tidak lagi mengganggu saudara-saudara kita yang singgah di sini untuk beristirahat, tidak lagi memberikan suara-suara yang aneh kan, karena kita tidak mengganggu dia pun kita tidak mengganggu mereka. Insya Allah mereka pun tidak mengganggu kita. Selagi kita di mana berbuat baik, malah sebaliknya orang pun tidak, ataupun makhluk pun tidak mengganggu kita. Jadi kita berpikiran positif aja. Tapi memang yang saya rasakan di sini memang udah berbeda. Begitu saya bersinggah di sini, saya duduk di sini, hawanya itu memang beda. Tapi intinya kita buat teman-teman jangan pernah berbuat yang macam-macam ya Bang, ya, dan aneh-aneh. Kita sebaliknya juga, kalau kita melihat orang yang aneh-aneh depan mata kita aja pun nggak suka gitu kan. Apalagi mereka gitu kan, yang tidak terlihat oleh kita gitu kan. Jadi intinya kita berbuat baik dimanapun kita berada, dan sebaliknya pasti orang itu tidak berbuat jahat kepada kita. Memang sih teman-teman, katanya di pohon ini juga sering ada suara-suara aneh, ada sering juga seperti kelihatan makhluk aneh. Tapi kalau menurut saya sih itu hanya halusinasi saja, dan kita nggak usah harus percaya begitu aja. Dan juga kita jangan juga kita tidak percaya, karena makhluk itu ada di mana-mana juga. Yang penting kita sopan aja ya Bang ya. Iya betul. Dimana memang katanya sih pohon besar ini, pohon ini yang katanya kita lihat sih sepertinya biasa aja, tapi ada sesuatu yang luar biasa, aura-aura yang luar biasa. Tadi Dan saya lihat pun dari jauh Bang, memang pohonnya saya pikir ini pohon biasa aja, tumbuh di mana saja pun gitu, besar biasa kan. ya, Tapi setelah saya singgah di sini, auranya itu memang berbeda lah daripada tempat yang lain. biasa memang yang namanya pohon itu sering sih dijadikan tempat untuk makhluk itu. Nah, sekarang kan banyak sekali pohon-pohon yang besar itu jarang ada. Nah, banyak sekali. Padahal memang konon cerita kronologisnya sih, kalau yang namanya pohon-pohon seperti ini banyak sih, banyak itu makhluk-makhluk yang aneh Bang ya. Iya betul. Ini sejenis pohon beringin. Iya, benar. Baru apa? Tapi pohon beringin segini besar, ya nggak bisa kita bilang juga kan. Bang, ada yang seperti ada yang melempar gitu Bang. Dan udah mulai terasa nggak nyaman teman-teman. Saya pun udah merasakan aura yang berbeda ini, dan bulu kuduk saya ini agak merinding Bang. Saya dari tadi Bang, itu saya sudah duduk di sini udah merasakan hal yang aneh. Ini teman-teman, ini di
di sini sering kita berjalan ada sesuatu yang aneh, tapi kalau saya sih menganggapnya sih bukan makhluk-makhluk yang aneh, tapi kalau menurut saya sih mungkin halusinasi saya. Tapi nggak tahu kenapa tiba-tiba saya merasakan itu aneh. Memang anehnya itu kok seperti ada sesuatu yang menampakkan wujudnya, kadang hilang gitu kan. Ya kita mudah-mudahan ya tidak mengganggu mereka lah. Kami di sini juga bukan untuk mengganggu Bang ya, kita hanya ingin tahu aja. Konon cerita orang katanya ini pohon beringin cuma satu ya Bang. Lainnya nggak tahu ya sih pohon apa, tapi bukan pohon beringin, cuman inilah pohon beringin yang besar di sini. Kita ingin tahu dengan cerita-cerita orang yang katanya buat teman-teman YouTube dimanapun Anda berada, kita hanya bercerita aja sedikit ya tentang gaib gitu. Kalau dibilang zaman sekarang sih mustahil itu ada gaib, tapi memang ada Bang ya. Iya, gitu. Yang kita rasakan saat ini memang seperti aura-aura yang memang aneh, negatif itu ada. Cuman gini teman-teman, kami juga mohon maaf karena kami bercerita sedikit tentang yang namanya gaib pada malam hari ini. Kami mencoba menelusuri malam jam-jam 2 seperti ini, biasanya itu memang terasa sih ada sesuatu yang aneh. Tapi mudah-mudahan kita juga mohon jangan diganggu Bang ya. Iya. Tapi Bang, angin di sini kencang loh Bang. Anginnya berbeda Bang soalnya. Angin di sini kencang, tapi hawa saya panas dari tadi. Buat sobat YouTube dimana anda pun berada, kita bercerita tentang malam hari lah, gimana kehidupan malam hari di kita ya. Ikutin terus ya keseruan kita untuk malam hari. Nanti kita bakalan ada di tempat lain yang mungkin lebih seru dan lebih angker, tapi mudah-mudahan tidak ada apa-apa. Pokoknya kita hanya ingin bercerita aja, bukan ingin bermaksud untuk pamer atau apa. Di tempat ini kita juga nggak berani macam-macam ya, kita mohon maaf juga. Gini Bang ya, ini satu pesan dari saya, dimanapun kita berada, selagi kita bagus, selagi kita sopan, kelakuan kita baik, sebaliknya pun orang ataupun makhluk-makhluk itu pasti baik dengan kita. Jadi intinya kita dimanapun kita berada, sopan dan tidak harus mencela. Terima kasih buat kawan-kawan. Jangan lupa ikuti kita terus dimanapun kita berada. Di sini kita bukan sombong, kita hanya ingin tahu, merasakan apa yang di kronologi orang bilang gitu kan. Jadi kita dimanapun berada harus sopan. Oke, kita akan kembali lagi nanti di tempat-tempat yang lain, dan terima kasih pada sobat-sobat YouTube yang sudah mengikuti kita. Oke, kita pamit ya. Assalamualaikum. Mudah-mudahan kita bertemu lagi.